nasabot si Mitch. Hapit si Mitch bay. Final, Pro Open. Pro Open kategory, Rere Vaitet, Philip Bibilio, Ron Validor, Mitch Rivera, Stanley Nuneza. Here we go. Ay, ate nasabot si Mitch. Hapit si Mitch bay. Hapit yata. Hapit si Mitch Casio. Stanley ba? Stanley Holsiat, Stanley Holsiat. Pang-apat si Mitch Rivera, pangatlo si Rere Vaitet. Grabe Mitch, oy, pangalawa na si Mitch. Pangalawa na si Mitch. Inside parehas, leading the race. Danton, Vitas, Stanley nyo isa na ko na. Nasundan ni Mitch Rivera. Pangatlo si Rere Vaitet. Pangapat si Philip. Panglima si Ron Validor. Ano? Nidikit na si Mitch Rivera. Nidikit na si Mitch. Ini nggak plaster, lindot ini. Top 6 Barriers inside. Si Stanley Nuneza, hindi na patinag si Stanley oh. Nagpakilala sa Claveria si Stanley. Nangunguna. Inside, outside, Mitch Rivera. Stanley. Grabe ka na oy. Papa Ron pang 5. Grabe ka na. Halo! Nidikit na si Rere ni Mitch. Nidikit na si Rere ni Mitch. Nidikit na. Barriers inside. Ini lindut di magpakamay doon. Mga pro rider. Grabe oy. Panglima si Papa Ron. Lah, grabe Mitch, uy. Grabe. Bapuha. Allah! Bapuha. Yay! Nakauna kay si Rairay. Allah! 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 Dikit na. Si Rairay na nakauna. Pangalawa gapon si Mitch Rivera. Pangatlo si Stanley Nuneza. Makitang gilas. Pangatlo na si Stanley. Rere Vaitet. Nidikit na si Mitch Rivera niya. Nidikit na si Mitch Rivera kay Rere Vaitet. Kayo eh. Ala! Ikuha
ni Mitch sa kurbada. Grabe Mitch Rivera, oy. Gwapuha, oy. Grabe nga pagkakuha at style mo. Hindi na pumatinag si Mitch Rivera, nagpakilala sa Claveria sa Pro Open Final. Nagpakilala si Mitch Rivera the Hunter din sa Claveria, Misamis Oriental. First niya nga dula din sa Claveria. Ah! Grabe ray-ray bay. Oh! Buwa kay bay. Mitch Rivera, iniwanan si Ray-Ray. Iniwanan si Ray-Ray. Pangatlo, Stanley yung isa, Stanley. Ah! Karami Ray-Ray, oy! Nagpasikat si Ray-Ray sa Claveria. Grabe. Malayo na si Mitch kay Ray-Ray Baitet. Pangatlo si Stanley Nunisa. Pangapat si Philip Bibilio. Ah! Grabe bay. Iniwanan ni Mitch si Ray-Ray Baitet sa Final Pro Open. Grabe. Grabe Mitch Rivera bay, nagpirma-pirma mo sa taas. Si Mitch Rivera nagpirma-pirma sa taas. Para layo na kay si Ray-Ray, layo na kayo. Nagainom-nom ko Diyos ko pagkakas ay audience dito sa Inanig ako. Mitch Rivera. Sa singgit niya na naglupat ka. Nasobrang niya na excited sa kuyapat na ikaw na bumae. Ah! Grabe Mitch Rivera nagpakitang gila sa Claveria. White flag, white flag. Sa Tubayagan shoutout sa Mitch Rivera, layo na kay si Ray-Ray. Pro Open Final. Champion Mitch Rivera.
Second place. Nara. Ray Maitit. Pro Open final. Woo! Grabe Ray. Oy. Grabe Ray. Oy. Stanley. Third place. Fort Philip Bibilio. Final Pro Open.